Azul fell-awen, anṣuf yis-wen ay imnezdiyen imekḍiyen n uḥric-agi isebtar n tmusni. Tanemmirt i widak akk ittabaɛen la chaîne-agi. S lferḥ meqqren i d-ttuɣaleɣ ɣur-wen. Ssarameɣ ad ifsuseɣ fell-awen, u ad tilim d imezgiyen deg isebtar i d-ttawiɣ yal tikkelt. Ass-agi bɣiɣ ad d-awiɣ ameslay ɣef kra n yidlisen i d-yeffɣen aseggas-agi 2022 s tutlayt n tmaziɣt. Ad nefk tagnit i yimyura-agi i wakken ad ttwassnen ugar, acku walaɣ taggara-agi mačči aṭas i iḥemmlen tira. Xas ulamma d ayen ad d-yernun timusniwin, am akken tutlayt-nneɣ ad tennerni. Ɣef waya, ad d-awiɣ agzul ɣef kra n yidlisen. War taggara, ad d-fkeɣ kra n yisteqsiyen d timseɛraq. Wid ara d-yefken tiririt iṣeḥḥan ad yawi arraz. Wagi d adlis i tura tmedyazt Lidya n Ǧerǧer, tsemma-yas Yurar-itt lmektub, imi tuklal ad s-nernu tabɣest deg umaḍal-agi n tira d tsekla. Ihi ssarameɣ ad teqqimem ɣer taggara. Adlis amenzu ɣef wayed ad d-mmeslayeɣ d win yura Muḥend Akli Ṣalḥi. Izwel-ines Tiṭ d yilleḍ, ayen i d-qqarent tewriqin. D ungal neɣ c'est un roman i d-yeffɣen deg useggas-agi 2022 ɣer teẓrigin Imtidad, deg-s 183 isebtar. Tagi d yiwet n teqsiṭ anda amyaru issexdem asgen neɣ l'imagination deg wungal-agi. D taḥkayt n yiwen umejjay yellan yakan di tmurt n Fransa. Asmi ifuk leqraya, yuɣal-d ɣer tmurt. Yezga yettwali lexyal n yemma-s yemmuten gar tfelwin n teklut neɣ les tableaux de peinture. D ayen i t-yerran ɣer temẓi, acku ɛerqen-as iberdan. Ma d aḥric nniḍen, yeḥka-d ɣef yiwen umuḍin s timmad-is d amyaru, truḥ-as tmekḍit neɣ la mémoire, acku yettwet s ufus irebraben. Yeqqim di sbiṭar di liḥala iṣeɛben. Asmi d-tuɣal la mémoire, imenna lukan yeqqim di tatut wala ad yuɣal ɣer tudert-is d wayen yettidir. Yeɛweq ma ad yaru neɣ ad yeqqar ayen yedder di tewriqin i d-tettawi temdakelt-is i t-iɛawnen akken ad d-tuɣal ccfawat-ines. D ungal anda mcubbakent tlata n teḥkayin iɛejben aṭas i yimeɣriyen. Ad d-smektiɣ dakken ungal Tiṭ d yilleḍ yiwi arraz meqqren n Asya Ǧebbar deg waggur n juin 2022 di teẓrigt-ines tis setta. Muḥend Akli Ṣalḥi d aselmad, d anagmay di le département n tutlayt d yidles amaziɣ di tesdawit Mulud Mɛemmri di Tizi Uzzu. D yiwen yettarun aṭas n yeḍrisen d tizrawin, gar-asen Poésie féminine de Kabylie i d-yeffɣen deg useggas 2011. U daɣen yeffeɣ-d wedlis nniḍen dima deg useggas-agi 2011, isemma-yas Tazrawt n tsekla taqbaylit. Ma di 2015, yeffeɣ-d wedlis nniḍen, izwel-ines Tamedyazt n Leqbayel, d waṭas nniḍen. Ha-t-an ihi fkiɣ-d cwiṭ isallen ɣef umyaru-agi, nessaram-as afud ameqqran di leqdic-is. Ma d adlis wis sin ɣef wayed ad d-nemmeslay, wagi d amawal s tmaziɣt d teglizit, deg-s ad naf 3077 n wawalen d 321 tenfaliyin neɣ les expressions sɣur Yasmin Tiṭaḥ. i d-yeffɣen deg waggur n novembre 2022 ɣer teẓrigin Faxamat. Am akken tenna deg wawal-is, leɛmer yennerna ugdud mebla tutlayt-is, imi tettwaqenneɛ d akken tutlayt n tyemmat d nettat i d tugna, d tiṭ i useddu n yal aɣref. Yasmin Ṭiṭaḥ, 24 iseggasen, n taddart Tgemmunin i d-yezgan deg At Jlil, lwilaya n Bgayet, d taselmadt neɣ enseignante d'anglais di tesdawit Ɛebderreḥman Mira. D asenfar ɣef wayed i teqdec s inadiyen lqayen s uttekki unagmay neɣ chercheur amarikani Mark Lanvin, d amawal yerzan snat n tutlayin s wudem amaynut atrar, ay ɛiwnen ama d inelmaden deg uswir alemmas, daɣen di tesnawit, ama di tesdawit, d iselmaden, acku ad naf deg-s aṭas imedyaten d wamek ad nesseqdec awalen d alugen n tira. D yiwen wedlis s wazal-is yesɛan ddur meqqren, acku ad yefk aṭas n taktiwin deg usnerni n uswir n leqraya, am akken ad yefk tagnit i tutlayt tajenṭaḍt yecban taglizit neɣ l'anglais akken ad teddu di tmurt-nneɣ, ladɣa deg iɣerbazen. Ad s-iniɣ tanemmirt i Yasmin Ṭiṭaḥ i ɣ-d-yefkan agzul ɣef wedlis-ines, ad s-d-nsel. Amawal-a est un ensemble de termes et d'expressions yettwasemrasen deg tutlayt n tmaziɣt d unamek-nsen s tutlayt tagnizit. Sxedmeɣ des exemples neɣ imedyaten pour expliquer ces termes et comment les utiliser. Bla ma nettu daɣen tajerrumt i yesɛan azal deg yal tutlayt. Bdiɣ-tt-id s ugemmay neɣ l'alphabet akk tɣawsiwin timenza yecban azul, tanemmirt, armi iserreḥ yiles. Akken qqaren, yuzzel wawal akken ddan waman, s yisteqsiyen d yiwellihen, d tegnatin n usnas i wakken amdan ad yissin amek ara yesseqdec ayen yelmed. Amahil-a d aqettun n tmusni neɣ d acmux ara yekksen fad i win yettnadin tamusni d win ad d-yerren tarwiḥt i tmaziɣt deg lɣar n ṭṭlam ar tafat n usirem. D wagi d adlis amenzu n Yasmin Ṭiṭaḥ, d ayen ara tafem deg waṭas n temkarḍiyin, ama di Tizi Uzzu, di Bgayet, ma d ssuma-ines 60000. Nessaram mačči d aneggaru, afud ameqqran, tikli ɣer zdat di leqdic-im. Ma deg wayen yeɛnan timucuha, yeffeɣ-d yiwen wedlis, Ddren wid i d-ttaddren neɣ Vivants ceux qui ne sont pas oubliés, d azwel i d-yefren umyaru Muḥend Babu, anda yesdukkel 14 n tmucuha. D ayen i d-yessufeɣ ɣer teẓrigin Amal deg wussan iɛeddan. Ma d la préface neɣ tazwart sɣur Naṣer Feddak. Am akka d-nniɣ, d timucuha i s-d-tḥekku yemma-s Farruǧa, netta d tid yettaru. Yebɣa ad qqiment i tsutwin i d-iteddun, acku d timsirin yedder umdan di tallit yezrin, ad qqiment d timɛayin i umdan, ladɣa arrac imecṭaḥ, akken ad lemden tutlayt s tira, iwakken laṣel ur ineggr ara. Zik neqqar seg imi ɣer umeẓẓuɣ, ma d tura s tira ad d-neḥyu aẓar, wa nessegmu idles d leɛwayed-nneɣ, d ayen i d-nelqeḍ ɣer imezwura. Ɣef waya, yal tikkelt ad nuɣal ɣer usimmel neɣ la citation umyaru n tmurt n Lmali yeqqaren: "Di Tefriqt, yal mi ara yemmet wemɣar d timkarḍit i yerɣan." S umata, Muḥend Babu, amyaru, amedyaz, yefka-d tamuɣli-ines ɣef wazal d ddur neɣ tamlilt i yesɛa udlis i uselmed, i tmusni, u daɣen i uḥareb ɣef umezruy d yidles n yal yiwen. Nessaram afud ameqqran i wid yettarun, iqeddcen ɣef tmaziɣt, ma d nekkni yewwi-d lḥal fell-aneɣ ad sen-nernu ifadden, u ad d-nerr lwelha ɣer tsekla-nneɣ. Dɣa ma tebɣam ad d-taɣem idlisen-agi, d ayen yettnuzun di temkarḍiyin, ur tettendemmayem ara. Akken i d-zwareɣ deg-s, ass-a sɛiɣ kra n temseɛraq, win i d-yefkan tiririt iṣeḥḥan ad yawi arraz. Wagi d yiwen wedlis i tura Lidya n Ǧerǧer, tsemma-yas Yurar-itt lmektub. Dɣa timseɛreqt tamezwarut teqqar: "D allal meqqren, win ur t-nesɛi d aẓawali, anda yedda yerwa lemḥani." D acu-t? Timseɛreqt tis snat teqqar: "Yesɛa aqerru, ur yesɛi allen." D acu-t? Timseɛreqt taneggarut teqqar: "Nettat d taberkant, tettɣab mi ara d-taweḍ tafat." D acu-tt? D acu-tt? Dɣa ma tebɣam ad tekkim, tzemrem ad tefkem tiririt di les commentaires. Tikkelt nniḍen ad d-uɣaleɣ ad d-fkeɣ ismawen-nwen, u ad tawim arraz, akken i d-nniɣ, wagi d yiwen wamud n tullizin i tura Lidya n Ǧerǧer. Ihi s wakka i d-ssawḍeɣ ɣer taggara, ǧǧiɣ-awen lehna, ar tufat.